come here. This is nice owl. This is owl. Aby ona bola vidno, jak Harumi. matka. No. Harumi and owl. Good Na friends. ňu pozerá. Tá sova nech No. Nech sa pozrie na teba, tá sova. No. Tak teraz, Harumi. teraz on vypočí. No, to je video. Teraz. Harumi. No. No, Harumi. A ty taky, Teco. No. Běžka. A nech na teba pozerá. Aha. No. No, vidíš to, už jste tam oba dva. Harumi, you have to see both of us. Can you see us? On the owl. Wow. Yeah, now Come I can closer. see. Yeah, now you can. Whatever. Oh, yeah. Že by tá sova Tady pozerala. dvě sovy jsou No, vidět. keď sa otočí. Dvě sovy. Close. Dve sovy, on sa volá sova. Tak ahoj. Menovec. Ahoj.